السلام عليكم الشباب. Alors, étude, voilà, exercice 5, étude d'une résonance, donc دراسة رنين. Alors, شوفوا معايا في ال circuit عندنا RC en parallèle, en série مع une bobine parfaite L. Alors, le dipôle est alimenté par, voilà, un générateur de tension alternative. E de T est égal à E racine carrée de 2 cosinus oméga T. Alors, la première question, déterminer la valeur efficace de la tension U de T aux bornes de l'association RC en parallèle en fonction de R, L, C, E et oméga. حدد القيمة الفعالة للتوتر U de T بين مربطي التجميع RC على التوازي بدلالة R, L, C, E و oméga. Donc U de T كما كتشوفوا هو التوتر بين مربطي RC en parallèle. Donc باش نلقاو القيمة الفعالة لهذا التوتر U de T بدلالة التوتر الفعال ولا القيمة الفعالة لهذا التوتر، donc القيمة الفعالة للتوتر U de T هي E. Donc هذا كان l'amplitude, par exemple EM, EM l'amplitude ديال هذا le signal U de T. Donc باش نلقاو حنا التوتر الفعال U بدلالة التوتر الفعال E, R, L, C, alors خصنا نلقاو علاقة ما بين U و E. Donc نديرو le schéma équivalent en complexe. Donc عندنا هنايا ZL en série مع ZC و ZR. Alors هادو en parallèle نجمعهم في واحد l'impédance équivalente ZRC. صافي، voilà. Donc هذا la tension E complexe, le courant I complexe. Voilà, U complexe. مزيان. Alors هنا عندنا circuit série. Donc les impédances, les deux impédances complexes sont traversées par le même courant. Donc كيجتازوا نفس التيار وبالتالي la tension totale هو E. نقدروا نديرو diviseur de tension. Alors U est égal, donc, Z RC على la somme ZL plus ZRC fois la tension totale E. ولا نديرو la loi d'Ohm, U complexe est égal à ZRC fois I و I, la loi de Pouillet, هي E على Z plus Z. صافي، مزيان. Avec, donc نديرو avec Z RC. Alors هنا عندنا deux dipôles en parallèle, donc le produit, voilà, le numérateur le produit, le dénominateur la somme. صافي، هنايا البسط الجداء وهنايا المقام كنديرو الجمع ملي كيكون عندنا جوج بطبيعة الحال. Alors هنايا ZC هي 1 sur j C oméga fois R على 1 sur j C oméga زائد R. صافي، donc شنو تعطينا ZRC؟ Alors غادي نوحدو المقام وغادي نختزلو هاد j C oméga, j C oméga, donc تعطينا R sur 1 plus j RC oméga. نجيو نعوضوها هنايا، donc U complexe est égal, donc, R sur 1 plus JRC oméga sur ZL هي JL oméga plus R, voilà, 1 plus J RC oméga, le tout fois E. Donc نحطو المقام هنايا باش نختزلو بهادي، donc نلقاو U est égal R sur R plus, donc هادشي كامل نضربو في هادي. صافي، donc شحال يعطينا؟ JL oméga في JRC oméga, donc j في j, j au carré, moins RLC oméga au carré, RLC oméga au carré. صافي، نعاودو نضربو هادي plus JL oméga fois E. Donc درتها مباشرة، donc نختزلو بهادي. Très bien، مزيان. Donc هنايا نعملو ب R إلا بغيتو. Voilà، شوف معايا مزيان هنايا R facteur de 1 moins هادشي. فهمت مزيان؟ R R، donc نعملو بها. Donc ها هي العلاقة ما بين U، la tension complexe aux bornes de RC en parallèle, et la tension complexe, voilà, appliquée par le générateur au circuit. Alors حنا هنايا الا بغينا، قال لك la valeur efficace ديال هذا، عندك la valeur efficace ديال هذا هو هذا، هو E majuscule. Donc غادي نديرو ال module هنايا، ال module صافي. Donc U est égal R R1 moins LC oméga au carré plus J L oméga fois E. نديرو ال module ديال هادي، ال module ديال عدد حقيقي موجب، donc كيبقى هو نفسه. ال module ديال هادي، ال module ديال هادي. Alors ال module ديال هاد le signal، donc نديرو واحد الطريقه سهله صافي، بلا ما نديرو on pose u de t est égal à U جذر 2 cosinus oméga t plus phi u صافي. Donc هاد ال module ديال هذا، ال module ديال هذا غادي يعطينا هادي U majuscule égal à R، هنا Donc U, la valeur efficace, est égale R sur le module ديال هذا العدد العقدي، la partie réelle, la partie imaginaire. Donc la racine carrée de R au carré facteur de 1 moins LC oméga au carré, le tout au carré, هادشي كان au carré, plus la partie imaginaire au carré fois, alors le module ديال هاد le nombre, voilà, ديال هاد le nombre complexe هو E. Supposez par exemple l'exercice يعني يخدموا لنا ب l'amplitude، الوسع صافي، وقال لك عطينا الوسع ديال هاد التوتر. Alors غادي تلقى هنايا الوسع، هنايا الوسع U max، وهنايا U max صافي. علاش؟ Donc عندنا U، voilà، هادي غادي تعوضها U، هادي U efficace وهادي U efficace، غادي تعوضها ب UM على جذر 2، UM على جذر 2، جذر 2 على جذر 2 تختزل صافي. Donc حنا لقينا la valeur efficace بدلالة R, L, C, oméga و E. Très bien, c'est vrai. Donc هذا بالنسبة la première question. Alors, نمشيو la deuxième question. Donc supposez قال لنا la valeur efficace ديال le courant. Par exemple هذا le courant هذا. صافي، I de T. Donc هنايا تقدر دير بحال هكا، U هاد efficace، U efficace كتساوي، donc هاد l'impédance هادي complexe دير لها ال module، ضربها في efficace صافي. Voilà، U دير، voilà، دير U est égal Z RC fois I. Donc هادي هي هادي كاملة، تحسب لهاد ال module، voilà، R على 1 plus j RC oméga، و la valeur efficace ديال هادي هي I majuscule. وتقدر تجبد la valeur efficace ديال هاد le courant، voilà, qui traverse le dipôle. Alors نمشيو ل la deuxième question. قال لك pour quelle valeur de oméga cette tension efficace passe-t-elle par un maximum؟ قال لك اسيدي شنو القيمه اللي تاخذها اوميغا باش هاد la tension efficace، هاد التوتر الفعال، ياخذ la valeur، voilà، ولا une valeur maximale، قيمه قصوى. Donc هذا هو la résonance. La résonance ملي كياخذ الوسع ولا القيمه الفعاله ديال واحد المقدار قيمه قصويه كنقولوها عندنا résonance. Donc نمسحو هادي. خصنا ندرسو، شوف معايا مزيان، خصنا ندرسو الداله U oméga، يعني U هي la fonction و la variable هو oméga. Donc باش تشوفو كدوز. قيمة قصوى خصنا نديرو المشتقة. Alors U كتعلق ب oméga، donc دير بحال هكا U oméga. Alors هادي نجيبوها هنا. Alors deuxièmement كاين اللي نديرو، خصنا ندرسو المشتقة، voilà الاشتقاق ديال U بدلالة اوميغا. صافي مزيان. Alors باش نشوفو فين كتاخد قيمة قصوية. غادي نديرو donc كاين جوج طرق، هادي أس ناقص واحد على زوج والمشتقة ديالها، ولا نديرو R e prime في هادي moins R e في هادي كاملة prime على هادي au carré. Donc استعملنا هاد الطريقة R e prime، donc هادي ثابتة المشتقة ديالها صفر، هادي تمشي تبقى لك ناقص R e fois هادي كاملة prime. صافي racine carrée ديال R carré facteur de 1 moins SC oméga au carré plus L prime مقسوم على هادي au carré. صافي R au carré facteur de 1 moins SC oméga au carré alors est égal. Donc نذكرو la dérivée ديال la racine carrée de f est égale à f prime sur 2 la racine carrée de f. مزيان. Donc ناقص R e، alors المشتقة ديال هادي هي prime ديال هذا، صافي مقسوم على زوج. Alors ال prime ديال هادشي كامل fois، يلا نبداو بالاشتقاق ديال هادي L carré oméga carré هي زوج L carré oméga. صافي alors الاشتقاق ديال هادي R plus R carré في المشتقة ديال هادشي، donc هي زوج voilà في هادشي واحد ناقص SC oméga au carré في ال prime ديالها. صافي فهنا عندك F au carré prime هي زوج F F prime. صافي alors المشتقة ديال هادشي ناقص زوج، donc تولي هنايا ناقص ربعة LC oméga، donc مقسومة على deux la racine carrée ديال، نوضع هادي A مقسومة على A. صافي هادشي كامل وضعتو A. Alors هنا لاحظ معايا، donc هنا غادي factoriser بهاد الزوج، بقالنا هنايا زوج باش تمشي مع هادي، donc غادي تنزل هنايا هادي تولي la racine carrée de A à la puissance 3، تبقى لنا الفوق ناقص R e fois voilà هادشي هذا. Alors باش غادي نعملو عندنا هنايا واحد L oméga L oméga. صافي مزيان. Donc غادي نعملو L oméga، تبقى لنا هنايا واحد L moins deux R carré في C facteur de 1 moins LC oméga au carré. صافي مزيان. Donc هادي هي la dérivée de U par rapport à oméga. Donc باش تشوفو الدالة U كتاخد قيمة قوسية بالنسبة لنا قيمة ديال اوميغا، كنديرو المشتقة كتساوي شحال؟ c'est صفر. Donc هادشي كامل كيساوي صفر، donc هادشي كيساوي صفر. صافي غادي نديرو هاد l'équation est égale à zéro. مزيان très bien. Voilà. Donc du sur d oméga est égal à 0، صافي، بالنسبة لواحد القيمة oméga، donc سميوها oméga R en résonance، صافي. غادي نحلو هادشي، donc كتعطيك L moins جوج R carré C facteur de 1 moins L C oméga R au carré est égal à 0. نردو هادي من هنايا، تبقى لنا 1 moins L C oméga R carré est égal à L sur 2 R carré fois C. Alors, donc غادي تولي من هنايا، donc عندنا 1 moins L sur 2 R carré C est égal à LC oméga R au carré. Donc نقسمو على oméga R au carré est égal، نقسمو على LC، واحد على LC moins L مع L تمشي، تبقى لنا واحد على جوج R carré C في C C au carré. Très bien. Donc هذه هي la valeur oméga est égal à 2 pi f، la fréquence ديما موجب، وبالتالي هاد la pulsation مقدار دائما موجب. اذا oméga R est égal à la racine carrée de 1 sur LC moins 1 sur 2 R carré C au carré. Très bien. Donc كان مقدار جبري غادي نديرو زائد ناقص، oméga R est égal à plus ou moins la racine carrée. Alors donc هذه القيمة. Pour quelle valeur de oméga cette tension efficace passe-t-elle par un maximum؟ Donc voilà، هاد U كيدوز واحد القيمة قصوى بالنسبة لهاد القيمة de oméga R. Préciser la condition d'existence de ce maximum. يعني خص واحد الشرط باش يتحقق هاد le maximum هاد U. Donc هنا خص واحد الشرط oméga R باش voilà، oméga R existe si voilà، هاد الشيء سيكون اكبر من هاد الشيء، voilà، قطعا بطبيعة الحال. Donc في القيمه ديال المشتقات du، voilà، du على d oméga، نسينا كاين جوج قيم فين كتنعدم هادي du على d oméga، عملنا ب L oméga، donc كتنعدم هاد المشتقة، كتنعدم يا في اوميغا كتساوي صفر يا في oméga R كتساوي جذر هادشي، صافي. طيب، donc غادي نديرو oméga R existe si donc 1 sur LC supérieur strictement à 1 sur 2، donc هادشي خصو يكون اكبر من هادشي. Donc باش تكون هادي عندها واحد القيمة، بطبيعة الحال هادي قيمة موجبة، هذا يكون كبير على هذا. Donc إلا بغيت تجبد R، donc R carré، donc C مع C تمشي، تبقى لك L sur 2، voilà، L sur 2 C. Très bien. L sur 2، voilà، C. Donc باش تكون هذه عندها واحد القيمة خص تحقق هذا الشرط، المقاومة ديال voilà اللي كاينة في الدارة خصها تكون كبيرة على جذر L على جوج C. Très bien. Alors الا بغينا نرسمو هاد la fonction U de oméga، voilà، نديرو le tableau de variation، جدول التغيرات، ونقدرو نرسمو. Donc بالنسبة le tableau de variation، جدول التغيرات، عندنا la variable هو oméga، la fonction هي U، la dérivée ديالها du sur d oméga. Alors oméga مقدار موجب، الصفر حتى plus l'infini. المشتقة كتنعدم في واحد القيمة اللي هي قلنا oméga R، صافي، oméga R، donc كتنعدم هنايا، وبالتالي الدالة غادي تقلب، voilà، هذه تناقصية وتزايدية. Donc المشتقة مسحناها، غادي تكون هنايا. Voilà، تزايدية هنايا تناقصية، وبالنسبة للمشتقة كتنعدم في اوميغا كتساوي 0، حيت نسينا ما قلناهاش، عملنا ب L oméga عامل لهداك الشيء. Donc du على d oméga كتساوي 0 في جوج ديال القيم، في 0 إذا كانت اوميغا كتساوي 0، إذا كانت اوميغا كتساوي oméga. طيب، donc هنا عندنا la fonction croissante وهنا عندنا la fonction décroissante. Alors نمشيو نحسبو، قلنا U est égal à E fois R divisé par la racine carrée de R carré facteur de 1 moins L C oméga au carré plus L oméga tout au carré، ياك هكا؟ Donc نحسبو limite عندما يؤول oméga، limite عندما يؤول اوميغا الى plus l'infini ديال U oméga، donc ديال هادشي، donc plus l'infini صافي، donc plus l'infini في moins moins l'infini au carré plus l'infini plus l'infini، كلشي plus l'infini هنايا. Donc قيمة موجبة على plus l'infini تعطينا شحال؟ 0. مزيان، donc هنايا U définie في ال zéro، donc il suffit نحسبو l'image U oméga est égal à zéro. Donc هنايا zéro تمشي هادشي هذا، هنايا zéro، واحد au carré واحد، R au carré طير هاد الجذر، تبقى لنا R مع R تمشي تعطيك E هنايا. وهنا خصنا نحسبو الاخر U oméga R، donc طويلة شوية نخليوها هكا، اللي هي U max صافي، donc سميوها U max. Donc الوسع، القيمة الفعالة كتاخد قيمة قصوى بالنسبة لواحد النبض سميناه oméga R. Voilà، نرسمو إلا بغينا نرسمو la fonction U par exemple بال volt en fonction de oméga بال rad par seconde. Alors هنا عندنا المشتقة كتنعدم هنا في 0، اوميغا كتساوي 0، و U في اوميغا كتساوي 0 تبدل لنا واحد القيمة هنا E، وبالتالي عندنا جوج، عندنا نصف مماس، عندنا نصف مماس أفقي في النقطة 0 E oméga R U max. Donc نمشيو هنايا نديرو واحد la demi-tangente، وقلنا في oméga R كاين واحد la tangente نمثلها بحال هكا. صافي مزيان. Donc هنايا اوميغا تساوي 0، هنا oméga R صافي. طيب، donc هنا المشتقة ديال هادي، المشتقة ديال هادي كتنعدم في oméga R، كتنعدم في اوميغا كتساوي شحال؟ 0. اذا نصف مماس في النقطة 0 E ونصف مماس افقي في النقطة oméga R. Voilà، هادي E U max avec U max هي U oméga R. طيب، وهنا عندنا واحد مقارب، اوميغا ملي كتمشي plus l'infini la fonction كتمشي لواحد القيمه voilà ثابته اللي هي 0، وبالتالي كنقولوا ان C، voilà هذا هو C U، المنحنى ديال U يقبل voilà مقارب افقي بجوار plus l'infini. Donc هنايا هذا معادلة المستقيم، معادلة المستقيم. Très bien، U كتساوي شحال؟ C 0. Donc هنا كنقولو، اش كنقولو هنايا؟ لاحظ معايا القيمة U بطبيعة الحال باش يكون عندنا هنايا un maximum، باش U يدوز لنا واحد القيمة قصوية خص يكون oméga R، خص يكون واحد la condition oméga R كتساوي، voilà كتساوي جذر، نكتبوها هنايا oméga R est égal voilà 1 sur L C moins 1 sur 2 R carré C carré tout à la puissance 1 demi. Voilà، très bien. خص قلنا الشرط R تكون كبيرة على هادي باش U دوزنا واحد القيمة قصوية. Donc هذا هو la résonance. La résonance ملي كياخد الوسع ولا. التوتر الفعال بصفة عامة، واحد المقدار، voilà، واحد la grandeur، يقدر يكون tension، يقدر يكون courant، صافي، efficace، E efficace، ولا l'amplitude U max ولا I max. هذا ولا هذا، هذا ولا هذا، الا خدا هذا قيمة قصوية، donc نقولو عندنا résonance. راني خدا قيمة قصوية، résonance، résonance، résonance. Donc هنايا واش نقدرو نكتبو؟ Donc نكتبو une phrase، غادي نقولو on dit que, voilà, on dit que l'oscillateur متذبذب entre en résonance tension si oméga est égal à oméga R, voilà, et R supérieur à 1 sur, voilà, L sur 2C racine carrée. Très bien, donc نقولوا هذا résonance tension، صافي، résonance tension، حيت كاين résonance.